Yeah. Qala. Salute kwabaphulaphuli nabele chance yomamela le video. NdinguSkilolo umuntu omnyama. I want to talk about failure. Failure occurs when a desired goal is planned, kodwa it get unachieved because of a problem or the required qualities are not met to achieve the goal. Umzekelo ndizokuthi mhlawumbi uceba uzigcinela R1000 okanye uceba if ungumntana wesikolo uceba like uachieve nge-distinction for mhlawumbi ii-subject eziyi-4 okanye uzigcinela R1000 rhoqo ngenyanga for a period of 12 months. Masitsho loo nto ikubangela ukuba unyanzeleke ukuba qho ngenyanga R1000 makube nayo, kodwa ngenxa yobomi ufikelelwa yi-crisis, unplanned, unseen situation appears which will result kwinto yokuba ichaphazele imali ngendlela yokuba kufuneka imali engange-1500 ngokukhawuleza to solve the crisis. Let us say you decide to solve the crisis, ushota ngemali yoachieve the goal yokuzigcinela i-R1000 rhoqo ngenyanga. When that happen, we call it a failure, other than to a situation whereas you just working, uyasebenza nje awuna plans of achieving something and it happens, you make a mistake, ugxothwe kanye ube kwi-situation engathandekiyo. That kind of situation is not failure. It's different to a planned situation of achieving a goal. So that's the difference. Benifuna nje uhambisa nje lo myalezo. I'm not motivating. I'm not sounding like a motivational speaker. Thank you guys. I pause it.